Nuit cinquième. Épisode. Le pied de la nuit brune au front des tours se pose. L'émir dans son harem, sur le divan repose. Dans des vases d'or pur, placés des souriants, il regarde brûler les parfums d'Orient. Un vieil eunuque noir, dans sa coupe qui fume, un savoureux moka lui verse l'amertume. On nourrit le foyer de cèdres et de sandales, et, sur le dos d'un sphinx, marbre monumental, un nain jaune accroupi nonchalamment fredonne, je ne sais quel refrain barbare et monotone. Une grecque apparaît, de riches voiles blancs, tombe sur son épaule à pli étincelant. Elle vient partager la couche du vieux mort et s'offrir languissante au baiser dont l'honore, l'amour seigneurial d'un maître et d'un époux. Comme ses yeux déjà brillent, sombres et doux, sous l'arc oriental de leurs sourcils d'ébène, que son pas d'odalisque et sa taille de reine, confondant la mollesse avec la majesté, d'un contraste divin revêt sa beauté. Les yeux mâts de l'émir, la rigueur incisive, suit de ses mouvements l'anxiété pensive. Elle tressaille au bruit du féroce Aquilon, qui hurle en flagellant les alliés du vallon. Elle contemple au loin le ciel terne et grisâtre, puis regarde le sol, que d'un velours d'albâtre, les neiges de novembre ont partout décoré. Elle tressaille encore, et, sur le lit moiré, avec une âme éteinte et des sens tout de glace, auprès de son Seigneur, elle va prendre place. Un jeune homme inconnu veille sur le rocher. Du côté du manoir, voyez-le se pencher. Drapant la grise ampleur de son froc militaire, il semble dans l'espace un vautour solitaire. Insoucieux du froid dont l'âpreté le mord, il regarde les tours comme regarde un mort. Il voit, l'une après l'une, au centre des croisées, mourir avec lenteur les lampes épuisées. Une seule, à travers un rideau violet, sur la terrasse encore fait jaillir son reflet. C'est là que dort l'émir auprès de sa jeune épouse. La hideuse pensée, en sa tête jalouse, elle maudit la recueille. Il est ingénieux, a bien enrhumé le sarcasme odieux. Peut-être, en ce moment, la mire de sa bouche tarit sous le baiser du mécréant farouche. Il ose tourmenter, du bronze de sa main, les flots de ses cheveux, le golfe de son sein. Sa volupté stupide insolemment ravage, cet éden que l'amour livre à son œil sauvage. L'impie, il la profane. Ah, que, large et puissant,
Dans le cœur d'El Maudi, le désespoir descend. Sa poitrine orageuse en grondant se soulève. Il mord en forcené le pommeau de son glaive. Et sa voix qu'assombrit une fauve douleur laisse éclater un chant d'amour et de malheur. Parmi ses neiges entassées, pendant que je veille au désert, que mille images insensées autour de moi volent pressées, comme des visions d'enfer. Que fais-tu, ma Stella, toi qui seule en ce monde donne une vie ardente à mon âme profonde? Tu m'aimes, et cependant la couche de l'émir, ce honteux vieillard te voit, chaque soirée, livrer tous les parfums de la beauté sacrée, fleurs qu'amour seul devrait cueillir. À ce penser, quand je m'arrête, mon corps se raidit frémissant, et dans mes yeux et dans ma tête, bourdonne une sourde tempête de feu, de larmes et de sang. De l'esclave, le soir, la chaîne est plus légère. Le prisonnier qui dort sous la tente étrangère se retrouve en un songe au foyer des aïeux. La nuit verse le calme à toute créature. À moi seul, elle apporte insomnie et torture. Seul, je suis maudit sous les cieux. Écoute, lorsqu'au cimetière, ce cœur, étoile de désir, devenu dormeuse poussière, oubliera, sous la froide pierre, ce que c'est qu'aimer et souffrir. Stella, je te l'ordonne au nom des saints vertiges, des fascinations, des charmes, des prestiges, que nos cœurs l'un sur l'autre exercent ici-bas. Le soir, en subissant l'étreinte du vieux mort, oh, rêve que c'est moi dont l'amour te dévore, rêve que je meurs dans tes bras. Tandis qu'il rôde en spectre autour du palais sombre, voilà que l'on entr'ouvre une porte dans l'ombre. On dirait sous un pas que la neige a crié. C'est elle. Pleurs, souffrance, ah, tout est oublié. Dans les convulsions du bonheur qui l'oppresse, contre son cœur longtemps sans parole, il la presse. Puis, en mots musculeux, fébriles, pénétrants, il verse son amour, des languirs dévorants, s'empare de Stella, tous ses nerfs se calcinent, ses esprits nuagés s'ébranlent, se fascinent. Les contours de son sein, le fougueux ondoiement, jette un appel de flamme au baiser de l'amant, tandis que lui la porte dans sa grotte prochaine, où flambent les débris du cadavre d'un chêne. Et déjà, cependant, le soupçonneux émir, en sursaut réveillé, s'étonne de sentir son lit désert et froid. D'un élan de panthère, il saute à la colonne où dort son cimetière. Sa pelisse, sur lui jetée en un clin d'œil, d'un amas de joyaux fait resplendir l'orgueil. Il brise deux tam-tams pour évoquer ses gardes, et tous, en balançant torche et hallebarde, courir avec bruit sur le vaste escalier, déroulent de leur rang le cadre irrégulier. Comme un sombre ouragan, le féroce cortège déborde dans le val qu'éclaire au loin la neige. Maman, sur la caverne entendez-vous leurs pas? Ah, doublez vos baisers, car voici le trépas. C'est en vain qu'El Maudi fait tournoyer son sabre, que, lion jeune et superbe, il se roule.
Il se cabre. On éteint sous des fers son volcanique effort. Grâce à ses Albanais, l'émir est le plus fort. Dans le brouillard, cette gondole noire qu'on voit se détacher du pâle promontoire. Abdallah, le vieux chef des sbires du sérail, comme un sphinx de granit surplombe au gouvernail. Précipitant le jet de leur rame qui sonne, souffle froid du nord, les mariniers frissonnent. Et les gouttes de pluie, en mille diamants, se gèlent sur leurs barbes et sur leurs vêtements. Ils sont déjà bien loin des dunes de la grève. Abdallah fait un signe, un des rameurs se lève, et ses bras, dans les flots violâtres et sourds, poussent péniblement deux sacs de cuir bien lourds. Après quoi, vers le port s'en revient la tartane, et le septentrion seul ride la mer plane.